nor jotono saimano jotono hambai sini joto media rongno nor jotono saimano sini YTF sini kereng jaga district conference ngi tongmani tini haini hai singoro sipaijala district conference pemani yagolo west district conference be lowalijak tini oro sung paijak sini joto honorable representatives ok tongbayo nor joton saimano hakabon bisingte sini conference mani abono sung sana nayo je kabangma borok sini o je sini dabi yakaba sini sanmung Greater Tipra Land yakaba permanent solution for Tipra sa abono tinya sini main motive tai sini main nasingmung abono tinya sung tagbo awareness rani musung sini borro no je sini Greater Tipra Land tagbo sung sini borro ni bai sung sanai tongo abo sini sanmung simia abo joto Tipra sani bisingo je khawo bisingo je habai je abo sung nangmani a Greater Tipra Land sung tagbo jaga o thangai sung kokpiri tongo tabo kereng district o sung ma ke conference bisingte o conference sung abono sung message rani busungo sini Greater Tipra Land permanent solution one last fight nei jara kabangma suno honai tongero sini one last fight afro nai Greater Tipra Land mannai afro sini one last fight nai haisi kabangma borok confusion tongmano kabangma borok ni jani aijulo jitti sai tongmano haipana sini naharmung bubagrani bisingtei tini YTM ni bisingtei conference khajak tongman bisingto o Greater Tipra Land tabuk bo sini dimano tongo abuk noroni thani sungjotono lukurong sung message nane abuni tin sung conference tini lowalijak YTF long live Tipra Motha ni donation eba wing long live sara Tipra no youth long live khaitung joto district long live sini long live sing chirina bagai sokten bagai sing always sikla gara tongo kai Tipra sodo phone gara tongo manta sokte mai sak mungkin cirik na bubar no logir na lepung awo sing lepung sini komite kaisere likhai jak tongo ora likhai singti sing siklaro phaimanjak phaigo sini manta mai sak sing siklaro mungkin cirik na bubar no kulti phandu nai